pendek. dasa, lunas 1.200.000 sampun. Oh, ini tiang apa nggih? Nggih, Ratu ngambil itu. Mungkin kadang Saraswati mangkin. Saraswati mangkin tiang. Kan ampun nampak Saraswati, oh, Saraswati. Nggih, oh, tapi Saraswati dorian tiang matur, yang penting gambar raga dumun. Nika mangkin perbincangan sareng sira Ratu. Piasan apa koleman, tebasan, antar Saraswati, ayaban Ida, ampun gitu. Enggak. Mangkin. Kan segahan 11 niki Ratu kalih. Segahan 11, ring tenjana sareng ring niki. Kan penyinapnya apa peranian, gitu. Nah, niki Ratu ilang langsung. Ini Bapak tuh, pekolemannya, oke, kan ilang langsung. Nggih. Pekoleman, udah 2.500.000. Siapa cerita aku punya yang sini di Saraswati. Mungkin tak kenal begitu nih. Anu, mantak kan bel, ya, nomor tiang ada kan. Ada dua, ada dua. Nah, semakin nomor bel. Nah, aku ya. Yang bekerja kayang itu kapan cenigan keronya. Ini pendekar harga kata cenigan. Jadi wau. Lima ribu. Dan 200.000. Lukatan mana itu? Di sini, lukatan, lukatan tetap di sini. Berapa itu lukatan? Lukatan 200.000. Nah, pengresik kan? Pengresik kan? Terus gede. Gantungan lama. Nah, ini, di situ. Yang mana? 200.000. Yang namanya, iya, kan Saraswati dia. Itu ya. Bisa jangan bisa mikir itu. Iya, iya. Makanya mas sedang. Jadi semangat ini sedang. Nasi tunas lah. Nah, pun lunas di depan kan, lalu tangkil.